Ne yaa tʋʋm kãsenga n zĩnd oktɔbrã kiigu rasem piiga lislaam bõe be fa yaa b paka sɛɛs paale pakrã loogr poor yaa tõnd pẽnegda d karen-saamba soeek ya soore tɩ b vẽneg tõndo ne bãmb sẽn zẽk b karg n wa na n see tʋʋmda yaa bõe nafa n be tʋʋmdã pʋga bɩ tɩ naag taab n kelgd karen-saamba émergence de l'islam micro wã zugu. Bismillahi rahmani rahim. Pʋʋsã Wẽnnaam bark wʋsgo tɩ d miime tɩ yaa islam point bf n yaa bõndo l'islam ba media yembre ne dĩinã teelgo yɩl yaa bãmba n ye wa maan b 16 ka b ra tara 16 yembre ra-kẽengẽ wã le wa maana yembr kam bõe sẽn ka tɩ pakrã yaa sababo b na n sɩnga kõoma tɩ d naag n wa ne b tʋʋmd n taasa tɩ d na n sõs ne taaba la bãmb me kelg taab n ges b tʋʋmdã yõgenego relle yaa sũ-noogo ne dĩinã neb nins n tɛɛnda media wã sore tɩ b tar yĩ-yẽegre n dat tɩ tʋʋmdã a be ka la a be ka. Donc koɛɛg sẽn be bala yaa d kos Wẽnnaam n kõba tɩ Wẽnd na kell n paas b yĩ-yẽegre la bɩ bilg sõngo n kõ tʋʋmd taasã fãa gilli. Bismillah rahman rahim. Delle sɩd yaa islam.bf a ne tʋʋmd n taasɛ pɛd be be n yaa kẽem namba pɛd be n yaa yaopa bãmb me naag n zĩnd ne taaba kell n na n bale b media wã tʋʋmã n gese bãmb me yõgenega sẽn na tõog n tall biisi la bãmb me tʋʋmda sẽn na tõog n tall pãnga. Donc yɩ sababo tɩ yaa ned fãa yiisa yam tagsgo yam tagsg sãn wa yɩ tɩ zĩime wãnkat ninga koeesg punda taaba yõsda taaba la alhamdulillah sũ-noog zĩndame tɩ mikame tɩ ma-biisã meng reng n fasma taab la b na n sɩnga b goama kɩtame tɩ moor n yõsg n sek ned yik n ning sũur n zãad ne to a tõnd tagsg pʋga yẽ pa zĩnd kɔa wala. Donc la baa ne rẽ fãa tõnd me kell n sagenda ma-biisã tɩ goam zĩig sẽn yaa bale paam n bãnge na kẽndr sẽn manege yaa goam wʋsg zĩiga goam sẽn wʋsg zĩig ning me nebã tʋba kelgr pa yembre. Donc fo me sã n wa wʋm koɛɛg ning t'a namsame ay fo me yɩ bas tɩ loog soaba neda pa tʋl sã a tʋlem fãa yaa neere ned sã n mames neere me n pa tõoge a yaa yaaf taaba tɩ Wẽnnaam dĩinã yaa yaaf taab dĩinã yãmb me sẽn yaa dĩinã sã-yẽgdba y sõmba sã-yẽga la ne zʋgdã paa goamã ye yella sã-yẽgre n koɛɛg sũ-noogo la Wẽnnaam bark pʋʋsgo la leb n tẽegde ma-biisã tɩ b sõmba paasa gãmb taaba wala b n tʋm dũndã wã yaa pʋ-peelem tʋʋmdɛ limong tʋʋmdɛ basem yam tʋʋmdɛ ne yãmb tʋʋmdẽ la y sã n wa ra taab tɩ y sɩd tõnd naag taab n zĩndi a yaa sõma wʋsgo tɩ d pʋʋsd b barka islam.bf me PDG wã maan nidg pãng ne nebã sãamba reegrã ningdã yẽ me daooga la Wẽnna kell n paas b tʋʋmdã pãnga la b ra viige neb sã n yekd taab n goamda b sũyã kolgda taab wʋsgo la yãmb sãn zãr taaba y sũyã me lakda taab n paasdẽ tʋʋmd wo tʋʋmdã yãmb me sã n tʋʋmd n ta tar darga la valɛɛrɛ a soetãan rata a sãanga la yãmb kolg taab la y kelg taaba la sababo t'a soetãan baooda zĩiga a pa tõn kolg yãmb wa yẽ n pa sãam tʋʋmda. Donc tõnd kota Wẽnde tɩ Wẽnnaam kell n sõng lislaambã koamba tɩ b yik n nidg pãnga sor woo sore tõnd yɩ sabab n sãyg b dĩinã. Karen-saam wagl la loogr poore tõnd paamda ãna tõnd paamda Sheikh Ibrahim pʋrgo yaa bãmb la Voix de l'islam PDG le yaa bãmb yaa la wa zo-rɩkdba EPPU wã président bɩ tɩ na taab n kelgba bãmb loogr poore d ket n paamda d me bɩ wagla sẽn kell n yaa media wã tʋʋm noya taood dãmba la d na le tɩ paam n kelge Ibrahim pʋrg loogr poore bɩ tɩ na taab n kelg b fãa kɛb gill yaa émergence de l'islam micro wã zugu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pẽga Wẽnnaam Wẽnnaam pẽgrã poorẽ y soala nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Donc ya sɩda tɩ tõnd bɛ kambõensẽ islam.bf paama siège paal beene tɩ yaa be la d n be ba woto wã d pẽga Wẽnnaam ne neemã ninga d n paamã ne wa zĩigã paanga kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõ tõogo tɩ tʋm tʋʋm wʋsgo la tʋʋm sẽn na n nafɛ wala wa zĩigã pʋgẽ wala. Donc tõnd sek taabã en tout cas nafa yaa wʋsgo ne sẽn mik tɩ yɩle namba wʋsga d kõ taaba wa sõsgã pʋgẽ n na kɩt tɩ media nambã tõog n da yaare la media wã raba tõog n tʋm ne taaba bãmb ne moẽmbã sʋka la bãmb ne taab menga sʋka la hakɛ namba sẽn na kõ taaba. Wa tʋʋmdã mengã pʋgẽ, donc yaa wa bãmb sõsga la d n sõs ne taabã. En tout cas, yaa nafa wʋsgo, pa tar sẽn tõe n bilge. En tout cas, bon, ratame n wilg tɩ bon wa rũndã Facebook ne media gilli ya bũmb sẽ lebg wa ned me fo me sẽn tar f sɩlɛr bal n tõe n kree fo groupe yaa f kree bale. Bon, la neb n be teerẽ wã zug tɩ pa neb n dɩkd waazu namba ye, la yaa wa tõnd n digsd waazu, regsd ban dɩkd waazu namba ninsã bale, la bãmb me lebgd n dɩkd n bale, bon, n créer ba groupe namba la b page namba. Bon, fo tõe n yãmb tɩ fo film tɩ fo meng n film filma, bon, tɩ neb me wa rɩk film kãngã n ning ba page zugu n lud fo paasã menga sã b ra luda n rɩka fo filmã menga n sãeega. Yẽ yaa wa lislaangã la b rat n sãeega, la a soabã sã n dɩk a log n lud fo logã wã n sãeegd mosã, yẽ yaa wa zãmb tʋʋmda, yaa bũmb n pa pʋ-peelem tʋʋma kɔa. Fo tõe n dɩka video n sãeega tɩ yaa sẽn na sãeeg lislaangã la raaba wa tõnd fãa sẽn dat bũmb ninga yaa dĩinã sãeegr bala kɔa la raaba. La wa fo sã n tʋ film mosã tɩ ned wa rɩk a log n lud fo logã la a rɩka n sãeegde, yaool n yet m menga tɩ b sõng media wã, yaa wa yẽ n tʋmd media wã zugu. Neb nins n tʋgd n dɩkd wã, bãmb la media rãmba. Donc IPPI wã yẽ ratame tɩ tõnd me n créé IPPI wã, yaa n dat tɩ kasɛt rɩkdbã fãa wa zo-dĩinã sãeegdbã fãa tõog n tigim taaba beene n tɩ mi taaba tĩiri. Bon, la b get yɛla nins sẽn somba tɩ b maana, sẽn pa somba me tɩ b kõ taab kɩba yaa n na kɩt tɩ wa yɛla nins sẽn pa somba ra yɩ kɔa. Donc tʋlsmã n ya woto tɩ d boonde ned wa ned sẽn be wa tʋʋmdã pʋgẽ me tɩ a soaba ya wa dĩinã la a rat n sãeeg t'a sɩd sãeegda dĩinã la a rat tɩ dĩinã kẽng taoore. Bon, a tõe n wa paama tõndo wa IPPI wã tɩ d naag taaba n kõt taaba yam namba sẽn na kẽng ne dĩinã taoora. Tõnd sɩɛɛda bɛ wala wa zãng-wet wa zãng-wet mouvement sunnita misr wã bala, tõnd tara zĩig beene tɩ d tõe n seg taaba beene n sõngrã poore. Yaool n koɛɛga d na n pẽga Wẽnnaam wʋsgo la d pʋt tɩ ned wo ned sẽn n tar tõogo t'a tõe n yãag wa media wa wat n paam zĩiga woto wa miyame tɩ zaka sẽn yaood kiugu fãa a soab wat n soka a ligdi. Bon, tɩ yãmb tʋʋmdame yaa sẽn tʋʋmd dĩinã na sãeega. Donc neb nins n tar tõogã, d kota Wẽnnaam tɩ bãmb me ges bãnda maan n sõng tʋʋmda tɩ kẽng taoore. Ok, alhamdulillah rabbil alamin. Dẽnne yaa sɩda tõnd tɩ d paam baalẽ wã yɩ sũ-noog tɩ talla sõsg bʋ toor-toore d sõs ne taaba. Wẽmba mam tar na n tas nin-buiida yaa n kẽnd ne wẽmba wɛɛngẽ. Yaa mikame tɩ neb sãnda me zu-loe sãnda pʋgẽ tõnd n tare yaa mik tɩ nebã sãn nin boond wẽmba mim tɩ mõr fãa ne nin tara wa a waazo maanda wa waazo rɩkda neda n sõgen mõra n dɩkda waazo rãmba nina marame tɩ yẽ sãn bool mõra a kenda naag ne nin-kãng soaba n boole. Pourtant yaa ne me bas b tʋʋmã na n sõgen mõra la b rɩkd waazo rãmba tɩ bãmb me paam b na paama. Donc wakat kãng mosã wã sõmame tɩ nebã sã wã na n seka fo na n boola mõra tɩ mõra waa bɩ fo tẽ tɩ ned ninga n pʋgda mõra n dɩkda waazo wa yaa nin-kãng soab me tʋʋmde. Wala, donc mõra pa yaood nin-kãng soaba t'a a pʋgda n dɩkd waazo wa ye. Donc wakat kãng mosã wã yãmb sã wã na n bool mõra bɩ yãmb tẽ nin-kãng soabame yẽ me prestation wã bɩ yãmb me nin tẽed wakat ninga n paasd nin-kãng soaba prestation wã me baa tɩ sãn ka na n kõ mõra tɩ mõra rɩk n taasa bɩ taas nin-kãng soaba menga meame. Wala, bala mim tɩ mõra wakat ninga tõe n zoe yãmb nifu n pa yeele tɩ ned ninga wa n dɩkd wa zoa kõ yã y sãas ligd ye. La mikame tɩ mõra meng mim tɩ nin-kãng soaba a tũud yẽ wakat fãa wã yaa yẽ me tʋʋm la yẽnda. Donc wakat kãng mosã wã baa tɩ mõra sãn pa togs yãmb me bɩ yãmb me ning ges tɩ nim sẽn tũ moyã wa mõrã wa na n dɩk wa zo-rãmba bɩ nin ba bũmb n taasba tɩ nim woto me a paasda tʋʋmdã pãnga a le kẽngdame yasa tɩ dĩinã sẽera paam pãnga mõra me wa zo-rãmb me yasa le tat n sõm tɩ ta zĩig ninga. Ok, mam yaool m koɛɛga mam na n kell n bool bala yãmb na n kell n taas ned wo me tõnd kell pʋgẽ woto wakato wĩnd tɩ yãmb sã sek n na n yõgna waaz rãmba bɩ tags communication yelle tɩ rũndã communication wã yaa bũmbu b n tallde n dɩkd n leeb nebã yam. Donc tõnd me n kree media kãensã buudu tɩ yaa na rɩk n sẽ Wẽnnaam dĩinã nebã fasem dĩinã bɩ tags yã yel-sõma a yaa bũmb me n tʋm ne moyen tɩ yãmb sã seka yãmb na n yõgna tʋʋm fãa gilli bɩ regd arzɛk bilfu de côté n na n sõg ne media rãmba tɩ bãmb yɩta sababu tɩ nebã yam tekra yama teke a na n kẽng sõnga zugu wa selong n dat moda ninga wã. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya yãmb mabiiga Abubakar Kɔmpɔɔre, mam be radio Alhuda ya technicien la wakat fãa yelle yãmb mi yẽta tõndo waazo me zĩisi yaa rẽ sababu la tõnd sẽn zẽk noore wa ka moɛɛs solem wã tɩ wilgdame tɩ yaa d mabiiga Abdulkarim Wedraogo n pak sãndr paalle tɩ boond tɩ Islam Media tɩ lislaambã fãa gilli b mi media kãngã tiiri wilgdame tɩ yaa media sẽn na n couvre lislaoongã tɩ lislaoongã kẽng zĩis zãrga la wilgdame tɩ yel ninsã sẽn pak mediamã rũndã wã yaa tʋʋma tɩɩr ka be dog taab sɩda yãmba lislaambã d kota me tɩ yãmb financer media islamique rãmbã wɛɛngẽ. Tɩ b tõe n dɩk yel ninsã sẽn na n yɩ qualité n tõog taas yãmba tɩ saa ninga m wa tɩ neeme tɩ image me n ka sõma saa ninga réseau connexion me yaa absgle wilgrame tɩ tʋʋm ka tõe n tʋme tɩ ligr ka zĩnd ye. Yaa yel-kãnga la tõnd fãa sẽn zĩnd kaane rũnnã rara n na n tags gese na n maan wã tɩ média islamique rãmbã a tõog tʋm tʋʋm ninsã sẽn na yɩ qualité tɩ lislaambã fãa yil pẽge tɩ dĩinã me kẽng taoore. Yaa woto n be la d pʋʋra émergence islam bark wʋsgo.